media korte tum phanang chorolo ang tum phanang chopha teng pini ke ba ko dil tum pini ang tum phan media mate press meet jasmet pe nang kahang the ke la phan lo card biang long ra phan kachuruji phan sin ni tum long sa press meet ma ke nang chopha phan lo dil tum chini lo Assam solar project aphan ADB pen loan ki PG aphan la tum cancel dat lo ase la so putha kopi ko son ben se ilitum la bang so asai bang ki chun ma ko la bang so lam isom sonyalam na dum channel hoi pen pra phan ki thanji la pen ka choroi phan sin al tum press me bang chu thapon lo kopi ko son pen job si ADB tum solar project aphan loan ki PG aphan khan check lo la solam itum kaduk bera chini los la menil tuma hoi pen ko puthot ka chini je phan sinang tum phan nang job apon lo 23 May arni la so ningkan lo 2025 arni ADB tum loan ki PG aphan la tum agreement paper long bang la tum suhi pipitel lo suhi ki pipita thegel ko han lo finance ministry of finance atum ADB tum han lo pele lo nang tum loan upon redact lang pinang nilo kusti lo tum chun redact lo atheke solar project upon that a project nang pang po pen jiklo jon krehini 12 months upon government atumangbong isi asai ke pitang nang gitu isia aron ating pen 12 months ang bong tum papers works amukha bang petang pemi nang gi petang si government atum la so kaduk labe kita dag ilitum bisaram non la karbiang lo non la so solar project ki biji podim lo pendang lo dak kaun karbiang lo termas council pen government of Assam atum ben atu kabe chingi than lo alam don mukhaan papers mukhaan latum government han pele si latum la so alam bang ADB tum hanta alu bang pele nangji jela tumang bung chidon lo thang nata mane maduda ki kham khia bang abelo ba thang la siksa ka belo pulai hoya lam bang kel tum pele nangji sitame apora teng pen chiklujon krehni ang bong latum bang papers works amo khabang petang te det pena potsi latum idam tang tarik ingko ra ki thomarni me chiklo ADB tum mangke loan ki PG adem bangel tum khang check lo Ministry of Finance tum chun ria teng pen number 1 a reason ke lalo pia pot se loan bank ke khan check ma po isia reason ke la tai si lo lapen hini ba ke dil tum ka chinda ma teng pol kan ke la phalo nil tum APSOC party ake hai jai kathar APSOC president pen ki japon a leadership pen ake hai Bikroman sei lapen ake hai Pranab dole tum lapen Subrat talukdar lapen Samson teron ake hai tum alang itum kadu be japon si itum solar project abangke itum dengun e kar biang long along ke itum biun e pu halabang so alang put hak ni itum along itum kechisong pedolo government han kachun ria batai dan itum pedolo kar biang long arata lagi chinilo nilitum west kar biang long stame solar project abangke itum dengun e nitum solar project abangke itum deng no pulote itum longle phelang dam la pu itum demonstration na itum dolo lapen itum memorandum na itum submit lo rat tu nang chitu dum si hala so west kar biang long demonstration ke dota chun dimelo lapen phi dak di forong spilong se da me nilutum demonstration dolo itum rally dolo itum la corporate tum dak itum long le nang ki thi pu solar project pu thak pandang lok ason so itum dak appoint itum mention bun se itum dak kachisong pedolo hala so kachisong hut itum chorong ponagi APSOC pen ke japon kachisong hut CPIML asong japo tum labang ke NPP asong japo tum tame labang so rally long labang so kachisong long alang itum tame na arjap dolo rat tame na chito dolo so hut rat ang chito dun pena posi nilitum hala so tame itum memorandum itum submit long pemelo demonstration mesten itum pichon long pemelo a resolve bang ke pini itum chitheng long mesten itum chitheng long lasona tastik Guwahati arong supilong sedame
hadak kadu kabin tum chingrum pet pen guhati rong su bilong sambe la solar project nang ni po puthak la corporate tum phan longle nang ki thiep bang tum khangbek nang ji ni tum chidon ne the po puthak sarkar long tame tum lam the je paklang lo guhati rong su bilong ne tum chisong pan lo la sona taxi la ADB Asian Development Bank tum dak bene itung kar biang long solar project ki bi vega dim long la tum nang kelang chari tum phan la dak ratum kroma krokema ku ka dumate ko son mada a problem duma vima pula ka du ka nang kiri ketar le kibang tum along tami dimapur along an ni tum sar je ka thar pendang lo episode se somja putum hadak chi tong don lo la pen ada affected ki phovek arong asor tum tami nang dum si haladak mesen pen mane aham the ning along aning tong alam hadak chi than dun lo tum an thengno chi than dun si pulote ni tum badake ni tum nikan pharo pen ke dorong la pen ke dak more than 20,000 dak social population na me dak do la pen rong in ko ra ke thoma tum phan la dak ni tum aphan yong sin na ibik sonde na pe dolong det putin tum phisar khusar pen tum dak ke do ke thak la ka do ka be aron mu khan ke along le phelang ke tum in bene jorjedet pu avidet pu pula he hui ke chunu ri dun ke paklang dun kana pot itum a result ke pin itum thek long lo lanjo te kalelang nilutum episode songjap polo aki hai bikroman se alangli non central committee long public relations secretary lapen ke alangli jerpo itum long kaki na khaja dun club pranab dole lapen ke subrat talukdar tum alang tum italia det long sitame alang tum damsi halada kar biang long arada kimang akar I solar project nang jima nang nei polam halada mission mi apen hada jithan dulong lo Asian Development Bank atum ningkan siban batai si general conference do also general conference along si nilo tum songja po tum aki hai bikroman se pen la pen pranab dole tum halada Asian Development Bank a president athingno klar dalam nilo tum kar bianglong ke solar project abang ke tum deng tek the halada ni tum indigenous akhe tum ni tum along lane tum phelang jorjedet po hadak arat tum chidon ne the athema hadak suring ko se amulu ka tum kunal ka dambo haladang si big sondete laben ke donin ko ra thomatum haladang si solar project bi ko la tum donin ko ra thom kunal ka dambo rong ko ra thom de rong ko ra thomatum kunal ka dambo lai huelang ka du ka be rara tum kari alam hadak mesen ben klartak pen Asian Development Bank atuma thengno general conference hu a president thingno klar dak pena dak lam ke thandun pena pot pini nelitum akichun che theklong lo tung is a great achievement kar biang lora phan si ke thek dung achievement lo posin tung chala khadam lo athema 18,000 bikas along le la jongsi AP diesel company hun pidel lo polong te la ke litum adet mate kar biang lo along le la ke non tribal aphan chipi det ateng lo la ke athema la solo le tung ke mofi kelong thui pu la kalilo ge nasa hala so pene akisung pen bini tum chipajok long plot lo ge kopia pot lo la ke ili tum ka chi song rat tum ka chi song a hok pet a thik pet ne ka chi song bena pot si bini la bang so a solar project bang ke nil tum khang lu check lo lage lasi nil tum kar biang long ara phan nil tum nang tum channel hoi pe nil tum kero ki pj phan nil tum nang tum nang chu hang lo la pen ke nilitum ang thek kache theklong lo kache chisong pamelo ahok pet si art job lo polo langte un po ang theke non solar project pental ta isi ke thedum achievement mai tum je theklong lo adhok tum nang kudundu nang tum episode se party ke kopi lo eklem rata phan pusi adhok tum nang pudu stamni nilitum party ke nang tum chini lo tum jakpong wangwe lang tum jakpong wangwe france dami non nilitum la po an mane ke thedum so corporate fan tum ki khang long chik lage a hok pet ke song a jeni lage pusin ni chala khadam do zerat fan churu nang ji alan tum arja bum thip ta se ke bang tujiar ni tum chat asailong se dame tum a hok asailong no ke tum jong si ning si pet e climate pen tum arja po ken kam chi jolo polong te il tum a chat song ta tum uji pusin tum ning ke thedu e tum ke ram tan te isi ke song pen jok ala ki un ang thek la ta che thegong lo non ji thanam de lo na asam angkang pialong except Bodolen pen Barakvili Anchot je Assam angkang piar loke
Assamese language si mane suli nang po use po nang po official language tamil si claim po nang po mane itum deng po nang po si governor tum peklang dalo Assam governor tum chief minister me pangdak pun dalo si tami apportunity unahu dak chief minister ke bang unahu dak difu club athik difu club gadi difu club athingno nelitum chief minister athingno nitum protest dando nitum aphan Assamese alam nang nitum Ingraji alam mati English alam Roman scripts ini tu aprang pen tu pusar tu nang hang pilo 1961 nang kan hut halas tu long labang so Roman scripts ini tu makke tu ke labang si lo kadu kabe tamen Charlie bom lo labang si tu purkimon to bom lo la si tu panjong si Roman script bang nang pa pidet pen Assamese alam se post det lo pole itu ma purkimo de in bodet pola pen itu apicuri ko la so ka song ang tek tu peklang lo ni thoma pike ni thoma pike governor pura puthot ni tum kachi so alam nang deng si itu kai teng kai man ingraji alam pen mi thang alam ki chitok long po si ang paklang pon delo lasi kachi song pen ang tek a resolve bang tum tek pon lake ni tum jungjung kachi song bang ali lake rat a hir jumi rat tum nang kachi song kachi todum bena posi la posi tum ki lo lasi ni tum pini nang tum phan press mi nang chok pha the athe dala hello la pen sila man ko nging tung la Niltum songjap polo inut pranab dule phan pranab dule ki hai phan atumi dak lumba jong tum program hu CM ki hai pranab dule ki hai phan CM ke ni juno dak do alang like inut criminal apan ke murder ke sadu pusalang li ningje polo chief executive member alang li niltum chinya teng polo thang mane evidence mane authentic evidence ka evidence alang li ke ningje pusin ni tum ke thek dam lo lasin tum ning duk lo alangli inut alangli dole ke hai nil tum karbia ke phan alangli nang cherab dun lo alangli ke buga khat sor steme alangli tum nil tum ingoma ke sivet pusi alangli relation am chibi dun se alangli to nang cherab am chitu dun lo sapini alangli phan criminal apen ke alangli ke murder ke sadu pu akoi ki pi ban ke ning duk lo lagi lasi la pusan alangli ninje jide nang ya polo lapen alali tum putholo non la ADB tum jong si adi ADB de loan mangang khang check lo sitamin tum akapre ka towar min tamin tum la solar project ban tepan begi ko sirang tum kan gedo itum pini social media tame theklang lo India Karbiang today appeal lo sitamin ni tum Karbiang lo arat kela halo ajat a company ajat a fund mele banji ko same solar project corporate kan itum pini lo Karbiang long gala ke dak east west dak east pelo west Karbiang long east Karbiang long no hogle bi ku same ek picture se song pen rat ke lake kachi song mangal ke o elo lage lasi ne tum authority Karbiang autonomous council bhan ke chunuri la longle abang ke corporate to ki PGF abang ke nang tum matha the detra pini atowar pen ke misana kam dak itum sakuri punon ba ko pene avoreng abar sai phan punon Karbiang lo 30 department la 30 department abang le pangcho klong pen kam claim dam pon la ta itu ma khe ni do bi pusi matha 6 zero rona ting pen ken kam jio lo polo ti itu ma khe tum da avoreng abar sai ta ka duri ya ken nang abe lasi corporate apan ki pen itum sakuri long ui pu la ke ma nang le athe tum ang thek me tum je thek long lo bogajan cement factory ki pen pot itum dak sakuri ki long dun jigali pun dak angtan men ke ban kichi ki bia khain sira claim set lo pen isialang atum kan ye verdo non ke social media le sini ki top do la social BJP workers tum non ke dak solar project khang check ke la ke naka tum phan dak long le ki pe ki phan isa par sai mesen pu encroachment of joy ke pu bu tum kan gitu sitame la kali la ke rak phan pamang hucho itum company phan long le ke pek bin ke border ke itum charai ko mole la pen company tum ke bangji ke la ke Karbiang long a border protection ni phan le la tum ke bangji kali la tum ke ale phan si bangji la si la bang ke ra phan pamang hunang ne itum ahok alam sirat pan itum thanangji lasi labang along mai long solar project ke setup bi itum ga body do pada itum birta ajulong sitame labang ke Karbiang long arat ke chedom ne thela lasi pini bang ke si nitum ningkarong lo is great achievement so putha solar project bang ke itum thandu chiklo so putha kan tum han nang chokal sino de laki ahok kali eldum thegong lo ke nitum abataya lo sonam kan je de company aphan dak jongsi APDCL company atum dak kiwang pen itum Karbiang long ari sojo ijatum bang suri si sakuri long dunji ku pinian ta white paper pe klang
klang dak alam the council ne peklang klang ko an si tung dak a revenue long dunjima lata klar dak abala oh dak long legi 18,000 long legi tung pidet po 18,000 because long legi pidet po sta kar biang autonomous council tung midu ko an long ni midu ba tung ko aloi tung ali ke long dunji ko ana percentage long dunji lata klar dak alam dak itung thekdam long lela busi andas pen thang apu aning ma tha ling le ko so si suri hinia job long bu itum kan ni thek mati itum ke dam ta ni de tum do bat lo kente bojan cement factory long da haras ki bi hotel son lo kente risoi jan ho sakuri long dun bo busi la cement factory le ka lo kente ta cement factory one day pen pini arni ka bi risoi jan bang ko alo cement da itum sakuri long do la kallo sakuri long no gelo non de da ke kitche dun nang plank se non ke bojan ke itum inglo khede ke minority so ta medical college ta medical college to da ke itum long ko ba da asap so lagi joy chala ta me dakta medical college ke ban huta la suhu sita kar biari so jangan sakri long dun o ko bosi pache thang mati ani ngarong pro lo bi lam than ani tum lang nam tha bang ko ana kar bi tum da kam chukle manong lo da itum china ateng pol te 5% an bakta ave bat baki so ang tam ke bang tum sai de la so sai kar bi lang pi hydro project hala ta bitan lo kente harak bang ko ana tum sakuri long ni ngali ke dam ta ning kan ho bang thongkep ne bang gora phone abang phutum la ko bi security guard an talang tum cholong dunde afansi protest nang ko ke ndal long lela bus nu bir dalo la si non la so epidisal company afan 18,000 along le pdf pensi tum kar bir se jang tum bang suri si sakuri long ring pugel ke lam chopai pusin tum puna ko epsl se tum ke development against pusi pu so ko la si long le ki jor pena development nang long le ki jor pensi hemuchi kimji longle ke chi yor ben si tum gari chen namji longle ki jor ben si tum politics ki pathui ji puke lake ke tang bole tum pu de cho lake ali lake tum tha a benefit abe ani van tum ninjelo longle ki il tum chi thel longle ki tum future longle yo sabe tum autonomous te thang ta le abe longle abe tum tangka maha tu ta le abe se longle ke lake tum chi thel charap lo lasting to future van ke protect la ni tum right to la subene just pin to protest lo nang chun lo la si akiro alam thigala lo kar beng ora